Partners, continuando na otro storia, ya aclara si City Jail Warden Julius Aro kung el maga notisya ya man transfer ya kung el maga alegaw suspecha o Abu Sayyaf ke detenido na City Jail. Asegun kun Aro kay nuay pa sila recibi orden na Korte Suprema. Mientras na espera según kun el maga fasilidad na San Ramon Penal Colony donde temporariamente transferi kun el maga alegaw Abu Sayyaf. Ken tali pa aure na su custodia. Aumento pa di Major Aro ya atrasa el componida del celda donde ay cambia el ASG kay por causa asegun na maga blackout kay cosa aura ta experiencia el Ciudad de Zamboanga. Pero asegun kun Aro si acabal mencionaw celda insigida sa transferia con estos mga persona para estaya calma el mga vivientes na alrededor del city jail y puede está tranquilo na lugar. Report del Pueblo. Hindi, kung totoo yan, wala tayong basihan para sabihin na isasama sila sa Bicutan. Kakala ko yung dinala doon is galing sa Isabela, o Basilan Provincial Jail at merong court order yun, Supreme Court order. Dito naman sa atin ay wala tayong natanggap ng Supreme Court order para ilipat din yung mga suspected ASG dito sa Zamboanga City Jail. Report del Pueblo.